Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live, ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo keitou tiko mai ena Viti FM 92.2 FM. Ena loma beka ni minibus, loma beka ni basi, se na motoka, na lori cava ga o sema voli mai kina ena yakavi nikua, sa suka tiko na job. Io. Bula vinaka. Loma ni poe. Sa suka tiko na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Sega qo me nomuni, a dina ni sa lutu tu qori na yakavi. Io. Dre tu ko malolo. Au sa vosa oti au na sere. Sorry, sir. Ni dau lutu na yakavi, se roko vula e lomalagi. A vulavula veiriaki. Toka dina na mudre ni cagi. Join mai, join, join. Ni dau lutu na yakavi, se roko vula e lomalagi. O vulavula era veiciriaki. Totoka dina na mudre ni cagi. Isalai kabani noqu rosi daulomani. Cava beka sa noqu inaki. Ni ko tu yau yani ban. Mia mai. Mia mai. Isa noqu daulomani. Isa noqu daulomani. Ena veiyakavi. Moce yani dina mati. Moce mada leibuna. Tamani e sega rosi vula. Na mutu mani e cana koula. Nomu vosa gole buna. Ai. Moce mada leibuna, na matauni, sega rosi vula. Na koula, na vosa gole buna. Isalai kabani noqu rosi daulomani. Cava beka sa noqu inaki. Ni ko tu yau yani. Bau nanumi a mai. Nanumi a mai. Isa noqu matakanikani. Isa noqu matakanikani. Ena veiyakavi. Moce yani na mati. O ni noqu matakanikani. O kamudrau. Iko sa bau tovolea oti na bilo balu? Bilo balu, io. Se bera na cava ya? Sa bau tovolea oti na bilo balu? Na balu ni bilo. Wow. Na bilo balu. Na bilo, na bilo levu. Me na bilo balu vaqo, ko na, ko sa dau kaukaua na veisame ni gunu yaqona, e? Io. Au qai rabiti tau, e? Mai, welei tau. Io. E, au ga na bati ni bilo vata ga daru qori, gunu kina iko na gunu tale ga kina. Au kila. Qo sa lai yacova tale dua na stage qo, bilo balu. O gone yalewa e toro na yaqona. Io. Gunu, sini gunuva, kubuta tu vaqo na yaqona. Kubuta vata? Na yaqona me tu loma. Ka kubuta tu na, na yaqona me tu loma. Ka kubuta tu na yaqona. Io. Gusuna vaqo, sa qai qai mo koya, o iko mo sa qai dala ga. Me qai, me qai vaka ga ko ra dau kataburaki na gone, na gone gunu i macake vei ira na tina ni gone. O nanuma de sa gusu mudro vata. Iko dina. Io. Oi. Na bilo ya ko sa na qai, qai. Au sa tovolea oti na bilo balu, kau vakasamataka beka, ia guilecavi na bilo, au qai tovolea ga na balu. Oi. Na bilo a tu yani vale. Vakadua. E vei na bilo? Na bilo tu yani, na balu ga au sa tovolea oti. Oi. Balu kei na balu. Na bilo, na bilo balu ya, me gunuva o gone yalewa na. Au sa qai rogoca sara ga vata, o na vakila na noqu curu mai na Viti FM, dua na program on tiko na bilo balu. Io. Ya ga au kila. Na bilo balu sara ga qo. Oi. E gunuva o gone yalewa na yaqona, sini gunuva. Tukutuku dina qo. Io, qo na taloka dina. Oi. True story, true sap sara. Ya me tagane. Taloka dina. Ya me tagane se yalewa. O yalewa me kubuta mai na yaqona. Oi, nanuma de yalewa me, oi, okay, okay. Io. Sa kubuta mai o yalewa na yaqona, na gusuna sa na vatu mai qo. Io. Ni sa sivi tiko. Io. Cava ke kubuta mo tagane, cava na yacana? Qo ra bilo bili. Qo sa balu bilo. Balu bilo. Io, qo bilo balu. Io. O yalewa na qai mai, o iko qai dolava na gusumu, qo qai vaka me qai sova i lomalomamu na. Oca, disconnect tale. Me sa cava? Me sa, au sa qai rogoca sara ga vadua. Au sa qai bubului sara ga vei kemudrau, au sa qai rogoca sara vadua na bilo balu qo. Ko dou kila tu na gunu dega. Dou na home dega qori me sinai na bilo, e? E, sinai. Home dega. Qo sa qai kila sara ga qo na bilo balu, ko dou on tu na program ni bogi ko dou gunu ya. Io, io, ka dina. Dou veiwalitaki tu, bilo balu, keitou qai bilo balu na bogi, na bilo balu gona ya. Ui. Io, o gone yalewa me gunuva na yaqona, kubuta mai. Mai ke wari brasi. Wari ke vata viko. O drau kila mada, qo sa qai mai caka tu qo na bilo balu. Io. Dau kila e liu, o ira na noda qase. Ni caka na gunu yaqona vei ira na noda qase e liu, e sini tuki na yaqona. Oi. E mamai, mai vei ira na marama. Era dau mama na yago, era dau qai mai o ira na bui ni gone. Ira na bui ni gone sa qai ra dau mai mama na yaqona. Era na digitaki, era na bati vinaka. Ko sega toka ni vinaka na batidra. Io. E ko e mama tiko mai ka dau siga na wawa. Ko e levu na weni. Drau rogoca mada. Era dau, okay, mai, mai, mai. Era dau mama ga na marama na yaqona. Qo na yaqona droka ko cavu ga mai na titi. Io, ka bulabula. Io, se bera ni vakasigani. Ra dau qai mai mama, mama, sa qai dau biu va na kena cava e loso kina. Io. Sa qai dau losi, sa qai da gunuva. Sa dina. Keitou qo sa qai tu mai vakafenisi tiko na tu ke yaqona va na tabili ni soti. Vaka me vakayagataki tale mada, me vakabulabulataki, ke o ira na tabana iTaukei, me vakabulabulataki tale mada na kena ya. Io, ka dina sara. Ira na marama ra dau mama na yaqona. Ko ra oso ga na dental clinic na cavu. Dua tale taro, au via taro vei kemudrau. Io. Na gauna cava e a qai mai tekivu kina na kena vakasigani na yaqona? Au se vavulici, taro mada vei keirau. Vavulici keirau mada. Me, au sa raica na yaqona sa sigani tu. Sega. Na gauna qai mai tekivu kina na sigani ni yaqona, ratou qai mai tekivu na ratou na nodratou vasu, na gauna ratou yaco mai kina. Oi! Iko na dau raici ira, voleka ni kedra kakana kece dau vakasigani. Io. Ra dau musuka na qori, mango. Qori. Right. Mango. Mango me caka me chutney, ra dau vakasigani. Sigani. Ira qai mai tovolea gona ira va na yaqona. Tukuna ira, vakacava mada me vakasigani na ka qo me tuki, oti sa qai losi. Ra qai mai tekivu na ratou na wekadatou vasu, na gauna ratou a basika mai kina i Viti. Kedatou i liu. Mama. E mamai ga mai na yaqona drokadroka. Sa dina. Cavu ga mai, mamai, sa qai losi. Sa dina. Na balebale keda vaka me tu kopitaka tu na nodra style. Au sa kerekere vei kemuni na vodo tiko na basi, io, na minibus, tavale ni mama na tiko qori mo ni sa lai gunu yaqona. Io. Bilo bale. Sa tekivu mama rawa ena loma ni basi na yaqona. Mama na kosa. Io, vakacava kevaka me vakabulabulataki tale mada, e? Io, ka dina. Na kena mamai vei ira na marama. Io, qo me sa kua ni mamai ko ka bulabula. Mamai sara ga ko ka, ko dravudravu. Ko ka dravudravu, e, io, me ra mama na turaga. Na tabili tale ga ko sega ni yaya vei ke, sega, sega ni yaya vei kedatou i Viti. Ko e yaya vulagi kau mai. Tabili kau? Na tabili sara ko na tabili ko komea ko qai tu qo. Io. Sa qai mai tuki kina na yaqona, qai datou qai caka me losi, sa qai lomuni. Sa dua na ka? Na veiveisau ni gauna, io, au kalougata toka mai ke ni bau dua ni toka mai na gauna ni bilo balu. Io, sa bau dua mada na drau bilo balu. Sega, au sa raica ga ni caka. Oi. Au tu sara toka dua na vanua ni gunu yaqona, o koya na kaukauwa ni veitauvutaki. Io, io. Io. Raica, na qai baci kubuta sara ni qo na memu. Na yaqona na qai bale buraka e gusumu. Vakaukauwa toka mataka. Mai ke? E cakava sara ga ko na gone yalewa qo. Oi. Gunu vaka ko biuta ga koya sa qai kubuta na yaqona, sa qai sara ga ni vei. Nona biubiu mo Demesi kakai, io, io, rau veiwekani. Io. Rau, io, Demesi a sega ni kilai koya tu, keitou qai lai gole kina na siga. Ko, oi, nomudou lai tavaki koya. Dabe toka mai cake o Mata Qali. Dabe toka mai cake o tacina sa qai yaco, rau sa qai vei introduce taki. Au kidacala sa tu cake na turaga qo. Demesi? Na bilo qo. Io, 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 io. Rau sa kubuta na yaqona. Oi, rau balu bilo qo. Koya signal ga na matana vei Demi. Io. Oi, cake. A, manu, manu. Rau gusu i Demi, sega ni sa dala. Qai dala ga na tutua. Rau qai kaburaka. Oi. A sa matana, ko ni yaqona e tiko koya me bilo balu vei Demi. Io. Siga. Sa rau vakaveikilaitaki. Siga keitou cicivaki Demi sara e luvu tale na yaqona. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, da na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na Dredre Ga Mo Cegu, Viti FM, na qai lesu vei iko tale mai. E luvu sara ga o Tade.